well, the challenge for NATO is twofold in a way. One, there is a the narrow issue of if you have a Russian system uh, like the S-400 in service in, a NATO country, you can't integrate that into your own air defence ground environment. So there is an issue, a very simple issue, around just how you deal with that system. How do you kind of keep it separate? Uh, the wider issue is about the kind of general direction of travel for Turkey. Now, obviously, one of the things that's been interesting to see very how, how quickly, uh, both in the US and in, in, in the NATO context, there have been statements to say uh, the S400 procurement is a problem. Uh, we're unhappy with it, but uh, Turkey is a key player in NATO, and we want to see it remain so. So there is a kind of there is an attempt, if you like, to bound this. um issue as quickly as possible to try and codarise it whether that's successful or not i think remains to be seen